Ou te faatalofa i le maimoaga o le tatou nuu nei foi ua tatou feiloai i le tatou polokalame masani o le faaopoopoga o mea na tutupu i Samoa ae usi maia lau faafofogaaga. E muamua atu i tatou tala, ua fesiligia e le Afioga Tuilaepa Sailele Malielegaoi le tulaga e pei ona faapea mai ai se pepa faamatalaga mai le Malo ua faatupe e le Afioga i le Alii Palemia lana siiga gasegase le Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith i atunuu mamao. I le tusi a le Faatonu lea o lo o faailoa mai ai se finagalo o le Afioga Tuilaepa pe faapefea ona le mafai ona faatupe e le Malo le siiga gasegase a le Afioga i le Alii Palemia ae o lo o i ai le Sui Palemia i totonu o Amerika i nisi o fonotaga faale-va o Malo o lo o malaga atu i se malaga pito sili ona taugata. Ua faailoa e Tuilaepa e tatau ona matua manino ma le faamaoni po o ai tonu lea na ia faatupeina le siiga gasegase a le Alii Palemia. O se pepa o faamatalaga mai le Malo na faailoa ai, o lo o faatupe lava e le aiga o le Palemia lana siiga gasegase e pei ona i ai nei i totonu o Niu Sila. O tulaga masani lava i faiga faavae a le Malo e agavaa ai ia se Palemia i le faatupega lea e le Malo o ana malaga mo sailiga togafitiga. Peitai, o le tulaga e pei ona molimauina o le 25% o le seleni o lo o faagaoioi ai tulaga moomia a le Malo, o le faapogai lea o le faatupe ai e le aiga o le Afioga i le Alii Palemia o lana siiga gasegase mo togafitiga i atunuu mamao. Ua manino mai le lea pepa o le faamatalaga mai le sooupu o le faigamalo, lea lava o lo o faatupe e le Afioga i le Alii Palemia ma lona aiga pasese o vaalele le tulaga o apitaga i le faletalimalo atoa ai ma le tau o togafitiga faafomai. I nisi o tatou tala, o lea ua saunoa le Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina e tali nisi o tulaga e pei ona laga i le tulaga o lo o i ai ia le tatou faletalavai le falemai tele i Motootua, lea o lo o faaalia i se faamatalaga e le o mafai ona maua uma pe atoatoa le tulaga o vai ma fualaau e pei ona autovaa atu ai le atunuu mo le faaaogaina o lea auaunaga i le faletalavai. O se faaopoopoga lenei o le lea faamatalaga. O nisi mafuaaga ia na fai le matou fono foi ma faalauiloa mai latou o lo o pulea ia le tatou vaega lea e i ai le warehouse e i ai uma fualaau ma vailaau ia faapea foi ia drugs eseese. O le tulaga foi lele o pe ua ave le oka, tuai na ave le oka, ia omai vaa, ua tuai na faapea na tau taunuu mai vaa ma le oka lea na ave i le vaiaso lenei, peitai ane asi atu faapea mo le vaiaso lea, asi atu i lea vaiaso faapea o le isi vaiaso. O le tulaga lena, tasi lena vaega o lea na aumai ai le lipoti. O le isi vaega o le tulaga foi lele e avatu le oka ae ua le maua i lena taimi, ia ma tolotolo atu ai lava ia lea ma tuai na aumai. Ia, po o nisi foi taimi ua avatu le oka, ua faataunuu atu le oka, peitai ane, ia, e i ai lava le process e ui ai mea uma e alu foi i totonu o le tenders board. Ia, a avatu i ina, e umi foi na taoto i ina ona e suegata foi latou e faia le fono ma tulaga faapena. Ia, na tuai ai foi lea ona pasia ma momoli atu ia le oka i tagata tonu lea, po o le pisinisi, ia, po o le kamupani lea e ave i ai oka. Pei la o nai vaega na o lea na logo mai lava e nai tatou, nai tamalii, ia, faapea foi ia nai tamaitai o lo o pulea vaega ia, e tupu ai le tulaga lena, ae matou te le alo i ata o le laau, matou te faamalulu atu Samoa i se auaunaga ua le tautamalii, a o le moomooga lava ia mafai ona tino mai ma taunuu mai i le taimi e moomia ai. Ia pei o le tali lena lea na aumai e nai latou o lo o vaaia ia lea vaega. Ua faailoa e le Afioga Vaaoao Salu Alofi Po, e i ai nisi o atunuu o lo o galulue faipaaga ma le Malo o Samoa e ala i le auina mai o a tatou vai ma fualaau mo le tatou faletalavai i nei Apia. Sa fai le matou faamatalaga ma i latou e fitoitonu i lea vaega, ia, o le latou faamatalaga o Niu Sila le isi atunuu, o atunuu, o lo o i ai foi nisi atunuu i Asia, ia pe o Initia, e le gata la e fua i le quality o tatou oloa ia e moomia, ia ae faapea foi le tau. Ia le gata foi i lena, a o le taimi e mafai ona kiliva mai ma oo mai ai ia tatou oloa. O nā mea uma i luga ia i latou le fuafua faatatau i le gafataulimaina o vaega ia. Ia, o le tulaga lena e le tasi se atunuu o lo o latou galulue. I nisi o tatou tala, e 9 tausaga se tamaitiiti mai le afioaga o Siumu, lea ua faamaonia mai e le afioga i le sui lagolago o le Matagaluega o Soifua Maloloina le afioga Tagaloa Robert Thompson, le maliu ai lea pe fano le soifua e mafua mai le faamai o le fiva ponahivi. I faamaumauga a le Matagaluega o Soifua Maloloina e lua ituaiga vairasi o lo o aafia ai le atunuu i le faamai o le fiva ponahivi. O le Dengue 1 ma le Dengue 2 lea o lo o pepesi i le taimi nei i totonu o le atunuu, ma e ui ina agai i lalo ia fuainumera o i latou e aafia i le fiva ponahivi po o le dengue fever, peitai o lo o i ai pea le popolega o le Matagaluega ona o lo o faaauau pea ona fano ai soifua o lo tatou atunuu. Ua savali le 6 vaiaso o lo o agai i lalo ia le fuainumera o i latou o lo o aafia i le faamai o le fiva ponahivi. I faamaumauga a le Matagaluega e 500 i latou na faamauina i le vaiaso na se i mavae atu nei. Peitai, i le vaiaso e ono tua atu pe a faatusatusa atu i ai, lea silia ma le 600 le aofai o i latou na faamauina le aafia i le gasegase o le fiva ponahivi. O le silasila mamao o le Matagaluega e oo atu lava i le amataga o le tausaga fou 2026, o lo o i ai pea Samoa i le tulaga e pei ona aafia ai lo tatou atunuu i le fiva ponahivi, e ui o lo o agaigai pea i lalo ma faaitiitia le fuainumera o i latou o lo o aafia i lenei faamai. O le tuualalo masani a le Matagaluega, ia faamamā autafa o maota ma laoa, ia tineia nofoaga o lo o to'a ai le suavai ma avea ma tulaga e tau tuufua ai le iniseti o le namu. E toa 7 i latou lea ua fano soifua e mafua mai i le faamai o le fiva ponahivi. Ma le tatou tala mulimuli, o le aso na tatala aloaia ai i le Maota Samoa, le Sango, i le nofoaga autu i Vaitele Tai. O le galuega sa faatupeina e le Malo Iapani ma le Pokalame Fesoasoani mo Atinae tau le puipuiga saogalemu faatasi ai ma le sao o le Sango ma ana paaga. O le tau atoa o le galuega e tusa ma le 415,000 ma e 6 masina na faagasolo ai le faatinoina o lea galuega. O le Maota fou o lo o i totonu o le Potufono, Fonotaga o Faapotopotoga ma ana paaga, Potufono mo le Aufaigaluega, o le potu mo le gaseseina o taumafa, aemaise le potu e teu ai aseta a le Faalapotopotoga. I le saunoaga autu a le Afioga i le Sui Palemia ia Mulipola Ale Anarosa Molioo, na ia saunoa ai sa ia tatala manino le taua tele o le i ai o le ofisa mautū mo le faatinoga o ana galuega. O le aso lenei ua le na o le tatalaina o se fale fou, ae o le tatalaina o avanoa mo le manuia ma Faalapotopotoga Tumaoti uma e le atunuu. E pei ona silafia o le Sango o se tasi lea o faalapotopotoga ua iloga lona sao o lo o tumalosi e ala i le faatinoina lea ma le aumaia lea o fesoasoani lea ua faamanuiaina ai le tele o paaga aemaise o Faalapotopotoga Tumaoti i totonu o lo tatou atunuu. Ua taualuga tatou pokalame o totoga pei ona tatou masaniai vaiaso teitasi e le manatu tatou feiloai se isi aso muamua pe avatu e le Atua lo outou soifua ma so matou ola. Soifua ma ia manuia.